サノバウィッチ。それじゃあ父さん先に出るからな。帰りはいつも通りの時間になると思う。あとはよろしくな。Right, I know. Have a good day at work, Dad. おう、行ってきます。 As usual, Dad bolts out of the house with a spring in his every step. Seriously, where does he get all that energy? But I do appreciate that personality of his. Alright, time to clean things up and head to school. I wonder if I'll see Ayachi-san there today. Oh, hey, Ayachi-san. おはようございます、星名くん。 Morning. Along my daily route to school, I unexpectedly run into Ayachi-san. Weird, I usually don't see her this close to my place. I think the last time was the day she first took me to the Schwarze Katze. Feeling better now? はい、おかげさまで体調も食欲も元に戻りました。 Glad to hear. 先週は本当にありがとうございました。 Oh, don't mention it. I was just doing what anyone would have. リンゴもうどんも本当に美味しかったです。ごちそうさまでした。 I am glad you liked them, but really, you're exaggerating what I did. そんなことありません。星名くんが来てくれたおかげで体調が元に戻ったんですよ。 Ah, might have been the remedy we tried. おまじないですか。 Ah. Her face lights up bright red after I mention it. Yeah, she's probably recalling how she exposed herself to me. And now it's all coming back to me again. Her white belly, that cute belly button, and the sensation of my hand on her soft skin. Grip, grip. また手をにぎにぎさせて変なことを考えてます。 Sorry, it just happened when I remembered how good it felt. よくなんてないです。そんな変なことは言っちゃダメですよ。 Not true, it was an absolutely sublime sense. だから熱く語らないでください。思い出しちゃダメ。手をにぎにぎさせるのもダメですってば。 I'm so sorry. I won't do it anymore. I promise. 星名くんは本当に意地悪ですよ。おまじないのことも結局私が一方的に損をした気がします。やっぱりこうなったら星名くんの記憶を奪うしか。でももう長期記憶されてますから、より大きな衝撃を与えて全ての記憶を奪うという手しか。 Ayachi-san, you have the eyes of a serial killer right now. Please, just calm down. That isn't something you should actually consider doing. You're making me shiver in my boots. 次にそういう意地悪なことをしたらマジ横ですからね。 I'll do my very best to not. Man, I'm not trying to tease her or anything. でも本当に感謝してますよ。来てくれたことも食事を作ってくれたことも。おまじないは本当に恥ずかしかったですけど嬉しかったです。 You're welcome. I'm spellbound by her smile. My body won't move and my brain shut down. It's like she's tugging at my mind, stealing my heart in a sense. 星名くん？ Ah, no, I was just thinking you don't have to be so thankful. It helped to get my mind off things so I could focus on class. And besides... Wait, crap, I need to shut my mouth. I was about to blurt out something bad again. また変なことを考えていますね。 I'm not. My thoughts were 100% pure, so don't glare at me. Come on, we are gonna be late if we stand here chatting forever. Let's go. わかりました。 Oh wait, since me and Ayachi-san ran across each other here, does that mean we're going to walk to school together? It looks like I'm going to earn more than a few envious glares this morning, and by no fault of my own. But I'm so attracted to the idea of walking with her that I don't even feel bothered by what looks I might get. そうだ、星名くん。あの時言っていた夢についてなんですが、私ずっと気になっていまして。 Huh? Could you repeat that? 聞かないふりをするなんてずるいですよ。
Hey, I was just doing what you do all the time. そこまで秘密にするということはやっぱりいやらしい夢だったんじゃ。 No, I promise they weren't. You're gonna drag my character down if you keep repeating that. だったら教えてくれてもいいじゃないですか。私に無声とか言わせたくせに教えてくれないなんてずるいですよ。 Look, I never made you say that. I was just dreaming about your adorable smile, Ayachi-san. Damn it, there's no way in absolute hell I can tell her that. She, of course, doesn't catch on to my inner turmoil. She simply stares me straight in the face with a sulky expression. Being the recipient of emotions such as these usually don't bode well for my ability, but for some reason it doesn't feel as bad when it's Ayachi-san. Wait, why is she so close? Her face is like inches away from mine. I want to say, back up some, but my heart is pounding so badly the words get caught in my throat. ねえねえ先輩、チャロー。おはようございます、稲葉さん。Saved. 体調はもういいんですか？はい、もうすっかり。お見舞いに来てくれてありがとうございました。よかった。むしろ大勢で押しかけちゃってすみませんでした。謝らないでください。むしろ私はお礼を言うべきなんですから。気にしないでください。困った時はお互い様って言いますからね。ところで、なんでねね先輩は朝からこんなところで星名先輩とイチャイチャしてるんです？イチャイチャWe look at each other and the distance between us, or lack thereof, becomes painfully obvious. In the next instant, her face turns red as a tomato in half a second's time. 違います。別にイチャイチャなんてしてませんよ。そうですか？妙に二人の距離が近い気がしますけど。何かあったんじゃ？ Not really, I just visited her when she was sick and that's it. そうですよ。別に変なことなんて何もしてませんよ。わかりやす。Ayachi-san blushing and averting your eyes is the opposite of what you do when you want to deny something. そんな反応をするだなんて、また変なことをしたんじゃないですか？変なことなんて、そんなことは全くなくて、いつも通り解消をしただけで。解消？急に何ですか？びっくりした。Just thought I'd do some vocal training, you know? Inaba-san. Oh, Inaba-san, you seem to be implying that yes, I did something untoward to Ayachi-san. But I'm innocent. I did nothing at all. I use a purposefully loud voice so Ayachi-san gets the point. But thanks to her blurting that out, Inaba-san's only grew more suspicious. But yeah, that's a pretty natural reaction after what I just did. 先輩、やっぱり何かしたでしょ。 No, I swear to God I didn't do anything. I'm not technically lying because it was Ayachi-san who instigated it. 先輩はデリカシーがないから気づいてないだけじゃないんですか？ I can't say anything if you're gonna pull that card on me. Well, anyways, we should get going or we'll end up late. ちょっと背中を押さないでくださいよ。すみません、ご迷惑をおかけして動揺してしまうとどうしても。 Don't worry about it. Being the target of Inaba-san's anger won't kill me. I'm pretty much used to her suspecting me of stuff. Besides, there's something else tickling my curiosity right now. The class seems kind of different.
I'm standing outside the door beside Ayachi-san, but there's not really any reaction like I thought there would be. It seems like there's something else that's occupying their attention. Entering the classroom doesn't change that. They're all chatting about, not sparing us even a glance. There's nothing really ominous about the air. Heck, if anything, people seem kinda happy. どうしたんでしょう。 No idea. あ、おはよう二人とも。体調は戻ったの、綾千さん。はい、おかげさまで。ありがとうございました。よかったよ、安心した。ところで話は変わりますが、何かあったんですか？みんな普段と様子が違うみたいですが。いや、それが私にも。教室に入ったばかりで、その時にはもうこの雰囲気だったから。Huh. 気になりますね。The three of us tilt our heads in confusion. Well, we won't get anywhere just standing here. We need to ask someone a part of the conversations. Oh, I spy Kadia. Hey Kadia, come here. おう、星名。それに綾千さんとシーバさんも。おはよう。おはよう。おはようございます。体調はもういいの？はい、大丈夫です。それよりも。What's everyone talking about? Did something happen? ああ、みんなが騒いでること？それがさ、久島先生に彼氏がいたらしいんだよ。久島先生に？彼氏？見た子がいるんだって。他のクラスなんだけど、ちょっと前の夜に駅前で。Did you say by the station? Didn't I see her around there with Ayachi-san when we ate ramen? So that guy was her boyfriend, huh? そうなんだ。でもいても変じゃないよね。久島先生って美人だもん。変じゃないけど、どんな人なのかは気になるっしょ。 And that's why everyone's going crazy over it. 一体どんな人なんだろう。聞いたら答えてくれないかな。どうだろう。そこら辺はきっちりしてそうだから、プライベートなことは教えてくれないんじゃない？もしかしてあの人でしょうか？え、綾千さん何か知ってるの？以前に駅前で見かけたんです。久島先生が男の人と歩いている姿を。星野くんも見ましたよね。そうなの、星野。We only saw them from afar, but yeah. どんな人だった？ Well, he was tall, older than her, and mature looking. I didn't get a clear look at his face, but he did seem fairly attractive. お似合いの二人に見えましたね。へえ、話を聞いてたら余計に気になってくるな。あまり騒ぎ立てるのは良くないと思いますが。授業がやりづらくなっちゃうかもしれないしね。そこは私も同感。だけど。Kadia surveys the classroom. Well, not everyone, at least half of the class is currently talking about this. So it's probably safe to assume the excitement won't be dying down anytime soon. こういう噂ってすぐに大きくなっちゃうからちょっと心配だね。And a lot of the times that happens without the person in question even being aware of it. そうなると先生もやりづらいでしょうね。Kawakami-kun, the guy who consulted us that one time, also mentioned something similar. I know I'd hate it if I got a girlfriend and my peers starting gossiping about me. Of course, that's only if I manage to get one. Will that ever happen? God, I sure hope so. 彼氏がいることは別に悪いことじゃないと思うんですけどね。何にしろ地元を二人で歩くのは先生も軽率だった気がするかな。That is true. I'm not the least bit surprised that other people saw them besides just me and Ayachi-san. お、みんな何してんの？扉の前で突っ立って。
修二と綾地さんはカバンを持ったままで。あ、カイドウ。それにみんなも騒がしいけど、なんかあったの？ You'll never believe it. That's when it hit me. It's only a sneaking suspicion I have, but there's a possibility that Kaidou has a thing for her. Well, yeah. 実は先生に彼氏がいるみたいなんだってさ。Damn it, she went out and said it. I was going to try and hide it from him. Well, it being such a hot topic right now, I guess he'd figure out eventually. 先生に彼氏って、それってかなえちゃんのこと？そうらしいよ。星名と綾地さんなんてその現場を実際に見たらしいよ。そうなの？はい、先生が男の人と一緒に歩いているところを見かけましたよ。But hey, let's not go jumping to conclusions. It's only a rumor. We don't know for sure that was her boyfriend. 知らない男と一緒に歩いてたのは事実なんだろ？見間違いとかじゃなく。Well, yeah, but... そっか。へえ、なるほどね。Kaidou's voice contains no hint of sorrow. He simply nods to himself. But I feel a distinct stabbing pain in my chest. Does this mean he is actually serious about her? まあ、かなえちゃんだっていい年なんだから別に珍しいことじゃないと思うけどな。そっか、かなえちゃんに彼氏がな。なんだよ。It's nothing. He's acting like normal, but the piercing pain in my chest, coupled with the bitter taste in my mouth, tell me he's not taking this news too well. だからここの論点について次の段階で言い換えを行っているわけだね。それさえ気づけばこの問題は終わりというわけ。The class is dead silent. Everyone is giving Hisashima Sensei their undivided attention. There's nothing weird about that in and of itself, but the class isn't focused on her out of a desire to pay attention to the lecture. She seems to have noticed the peculiarity of their gazes, but she doesn't understand what's behind it. And since nobody is talking, she can't reprimand anyone for anything. Class continues and finally concludes. She still hasn't figured out what was going on. 区切りもいいから今日はここまでにしようか。それじゃ何か質問は？ないようなら今日はここまでにするけど。はーい、先生、質問です。どこ？ちょっと前に駅前で彼氏と一緒に歩いていたのは本当ですか？は？突然何？目撃証言があるんですよ。イケメン男性と駅前を歩いていたっていう証言が。男？駅前？もしかしてあの時かな。やっぱり心当たりがあるんですね。教室の中が妙な雰囲気だと思ったらなんだそんなことなの？否定しないんですか？否定する必要がないからね。Sensei's admission only stirs the classroom's excitement further. Wait, was that my imagination, or did I just hear a girl cry out in disappointment? 残念ながらそれは君らの勘違い。確かに駅前にいたが一緒にいたのは家族だ。5つ離れた私の兄だよ。お兄さん？そう、近くまで来たから久々に会ってただけ。たく、邪推にも程があるよ、そんなのは。やめてよね。変な噂が広まったらまた小言を言われるんだから。というか本当に他に心当たりがなさすぎてちょっと泣けてきた。つまんないです。人の恋愛を楽しむ前に自分の恋愛を何とかしなさい。こんな風に異性と並んで一緒の空間にいるなんて社会に出てからじゃなかなかないんだよ。それって恋愛を推奨してるってことですか？推奨はしない。
ただ今この時間を大事にしなさいってこと。卒業したら取り戻せないものだからね。というわけで説教じみた話と授業に関係ない質問はここまで。わかったね。じゃあ結婚とかはまだなんですか？ああ。 God, that tone was way too deep, Sensei. Don't do that. You're scaring me. よし、君には私が結婚する年まで恋人ができない呪いをかけておいてやる。せいぜい苦しめ。それって一生恋人ができないってことですか？嫌なこと言うな。泣くぞ。The class bursts into laughter. But yeah, so that was actually her brother. That explains why they looked so close. It was simply a sibling intimacy. Everything makes sense now. That's a relief. But there aren't any visible signs of Kaidou's mood improving. I'm still feeling that pain in my chest too. This is weird. I would have expected him to act a little more relieved. What's got him so agonized? Hey, are you gonna come get lunch with me? Kaidou? ああ、昼飯か。そうだな、行くか。 Are you alright, man? 大丈夫だよ。ちょっとぼーっとしてただけなんだから。 You've been spacing out all day. Kaidou keeps silent for a few seconds. I also say nothing and wait for his reply. Eventually, Kaidou slowly lifts his head and looks at me. なあ、前に相談に乗るって言ってたよな。 Sure, I'm willing to lend an ear anytime. We are bros. 面と向かって、しかも真顔で言われると結構恥ずかしいな、その単語。 It's 10 times more embarrassing being the one saying it. やだ、あの二人見つめ合いながら頬をあからめてる。ガチ？ガチなのかな？とりあえず学食で昼飯にしようぜ。ここじゃ話もできないしよ。 Yeah, this might spawn weird rumors about us. カイドウ、星名、頑張って。応援するよ。ちっげえよ。というかなんでお前ら喜んでるんだよ。お似合いかなって。ナイスカップリング。 Don't ship us. What the hell? 普通に女の子が好きだから変な噂を流すなよ。期待させやがって。冷やかしで BL ってんじゃねえぞ。 BL なめてんのか。勝手に勘違いしといて何その反応。マジ怖え。 Girls are scary, man. ほう、ここがおかけんの部室か。勝手に入っていいの？ Yeah, don't worry. We are free to use it whenever. I got the key from Sensei too, so we are all good. 先生な。 So if I took a step and said your problem is related to Hisashima Sensei, would I be right? なんだ、気づいてたのか。いつから、てか、もしかしてバレバレだった？ I don't know, I can't speak for how other people might view it, but this is one time when you two were talking, it just kinda clicked in my mind. I can't tell him I sensed it through my ability initially. そっか。気づいてるならごまかしても仕方ないな。修二の考えてる通り、俺はかなえちゃんのことが好きだよ。Pretty serious feelings too, am I right? I can't deny that Hisashima Sensei is a pretty cool person and fairly attractive to boot. But not only is there the teacher-student barrier to consider, but the age difference between the two, which is fairly significant. Saying it won't be easy would be an understatement. なんだよその目は。俺がかなえちゃんを好きだと文句あっか？ No, not at all. I was just thinking how you literally couldn't have picked a worse person to fall for. まったくだ。おかげでこうして悩んでる。 To be honest, I always saw you as much more of a ladies' man. More frankly, the kind of dude who has a lot of casual relationships with girls. そんな器用なことができるなら、モテるためだけにバンド活動なんてしないっつうの。 Touché.
Right, considering how good he is at the drums, he's probably not the kind of guy who does things half-heartedly. He must be more serious about Sensei than I thought. Didn't you mention before that you got caught up with some crazy chick one time? ああ、あれな。バンド活動を通じて知り合ったんだ。あの人、元気でやってるかな。I wonder if she was an older girl too. Are you into MILFs by any chance? 熟女扱いしてたってかなえちゃんに報告していい？ She'd probably curse me the rest of her life, so no, please don't. 別に同年代に興味がないわけじゃないんだけど、なんか年上に惹かれることが多いな。No worries, I'm not trying to shame you for your preferences or anything, but right, let's talk about Sensei now. I know there were rumors that she had a boyfriend, but she came out and denied that this morning. So what are you agonizing over then? あくまでフリーって言うだけで、俺のことが好きってわけじゃないだろ。True. 今までなんだかんだで男の気配がなかったから安心しきってた。今朝噂を聞いたとき、すげえ痛かった。あまりに不意打ちで。で、同時に気づいた。かなえちゃんなら彼氏ぐらいいても不思議じゃないんだって。Yeah, she's fairly good looking. But personally speaking, I'm more concerned about the personality side of things. 明日突然彼氏ができたなんてこともありえるんだよ。結婚だって、ましてやそのきっかけが。うわぁ、もう想像しただけでもすげえへこむわ。Oh, you're thinking of a shotgun wedding? 生々しい言い方すんな。仏像。That sounds so wrong. Say kick or something for Christ's sake. But yeah, anyone would be depressed if they suddenly heard the love of their life was pregnant and about to get married to another man. So what's bothering you? このままじっとしていていいのかどうかってこと。Look. Never mind, I won't say it. 別にいいって。お前の言いたいことは分かってる。教師と学生じゃ成功しないんじゃないかって言いたいんだろ。分かってるよ、それぐらい。けど、なんていうか、落ち着かないんだよ。What do you mean? どんな小さなきっかけでもいいから、かなえちゃんと話をしたくて、いつもそわそわして、胸の中がモヤモヤして、マジで苦しくて。His love for her is deeper than I thought. それぐらい自分を抑えきれないんだよ。なのに今回のことで危機感まで加わっちまって。なあ、俺は本当にどうすべきだと思う。I wouldn't really know. I know I said I'd lend you an ear, but seriously, I'm probably worse with girls than you are. Plus, this just seems like the kind of decision you yourself should make. まあ俺もそう思ってはいるんだ。でも卒業まで待てば何か変わるのか？卒業したらつながりも切れるだけなんじゃないのか？そんなことばっかり考えてたら、さっきも言ったように自分を抑えきれなくなってる。どうすればいいのかわからなくて、誰かに相談でもしないと焦ってすぐにでも突っ走っちまいそうなんだよ。だからこう、何か意見ぐらいは聞かせてくれないか？ Between me and Kaidou, Kaidou is definitely the one with more experience in matters of love. Heck, he actually dated a girl before, an older girl. But since I offered him my advice, it'd be kinda wrong to just say, sorry, can't help ya, and brush him off. And I'd feel kind of bad if I just left him to agonize about this by himself. What to do? I have a suggestion. If you're open to it, I could get some extra opinions. Are you up for that? 本当にカイドウ君って先生のことが？好きだ。He chose to consult the girls as well, thus here we are in the clubroom after school. You can sense he's a little embarrassed, but he's straightforward with his feelings.
I have to say, you're a real man. ここまで来て恥ずかしがっても仕方ないだろ。話を聞いてもらうんだから。好青年のカイドウ先輩と美人でやり手の久島先生、互いの立場を超えた禁断の恋。越えちゃいけない壁について悩み苦しみ、けれど互いの気持ちを押しとどめることはできず、二人は手に手を取って知り合いのいない土地へ。互いに協力しながら狭い4畳半の風呂なしの部屋で始める新生活。二人で通う銭湯の入り口で先生が待たされて、手ぬぐいをマフラー代わりにして燃える。 Was that super outdated trope with the hand towel really necessary? But really, these two are like BFFs now. いや、別にドラマチックな展開を希望してるわけじゃないんだけど。それじゃあ久島先生の個人的な秘密を探り出して脅迫し悔しがる先生を毒牙にかける。甘美なる調教の罠によって空血な教師の肉体は貧乏な奴隷の肉体へと開花され、いけないと分かりつつも落ちていく学院教師。悔しい、でも感じちゃう。ビクビク。なんて展開をお好みなのかな。いや、まさかそんなことを。たまによく妄想したりする程度ですよ。 So you actually think about doing that? そりゃ若い男だもの。性欲ぐらいあるよ。There's a difference between healthy fantasies and whatever creepy crap you think about. 平気だよ。私はそれぐらいで引いたり軽蔑したりしないから。それにお姉さん、実はそういうのも好きだったりして。え？ What? やだな、冗談だってば。真に受けてそんないやらしい目をしちゃダメだよ。やん、エッチ。Brother Kaidou. 何ですか、星名さん。I feel like I understand why you only fall for older girls now. It's like, I guess, the maturity coupled with the sexiness, it's downright amazing. だろだろ。そうですか。星名くんはそういうのがお好みなんですか。I wasn't stating my preferences or anything. I was just, like, speaking to the appeal or something. Sometimes we guys just can't help ourselves. 別に私に言い訳なんてしなくていいんですよ、星名くん。Ayachi-san, your smile is scaring me. It literally hurts. それは私のせいじゃありません。私の感情は無関係です。You can tell me the truth. You're upset right now, aren't you? 怒ってません。 But I've been feeling a stabbing pain in my chest for a few seconds now. 怒っていません。Oh, okay. I'm sorry for suggesting otherwise. それよりもカイドウくんの話です。なんか綾地さん、教室の雰囲気と違うな。部活ではこんな感じなのか？ Lately, yeah. That's probably her real personality. 字もあるだろうけど、それだけかね。 Like what? いや別に気にすんな。まず確認なんですが。何かな？カイドウくんの最終的な目標はどこですか？先生に思いを伝えることですか？いや、そうじゃない。俺は自分が楽になるためだけに告白をしたいわけじゃないんだ。目標はかなえちゃんと付き合い、愛し合い、乳繰り合って幸せに至ること。振られるために告白するなんてかなえちゃんにも失礼だからな。 Did you really need to add that French kisses part? 愚問だな。最重要項目だろ、乳繰り合うのは。 Well, I guess that's a fairly normal sentiment. うわー、やらしい。下心満載じゃないですか。下心ではない、愛だよ、愛。とはいえ現実的な路線でね。先生はもちろん親にも迷惑をかけるようなことはしたくないからさ。とにかく
付き合うことが目標なんですね。ただ相手が先生となると。 Her voice suddenly turns grim, realizing the gravity of the dilemma at hand. But not even a moment later, Inaba-san dispels that depression with a cheery voice. いいじゃないですか。応援してあげましょうよ、ネネ先輩。私も手伝いたい。Girls, are you sure you're not letting this whole forbidden love fantasy cloud your minds? ですが、俺の目的というか希望に関しては何とかしてほしいって頼んでるわけじゃなくて、あくまで意見を聞かせてほしいだけだから、気軽に考えてもらって大丈夫なんだけど。ほら、こう言ってらっしゃるんですから、ネネ先輩。ダメかな、綾千さん。Ayachi-san grimaces a bit in response to their pleading eyes. She seems almost like a mother being pestered by her kids to buy them candy. But wait, now she's looking at me for help? What does she expect me to do? The whole point of this was to get the girls' advice. Mine was already given. ちなみにカイドウ君は久島先生にそういうアピールをしたことは？アピールですか？デートに誘ってみたりとか、探りを入れたりして異性として見ていることを分かってもらう、そんなの。いえ、そういうのはむしろ隠してたつもりですから。Well, she is a teacher, so if she found out, she'd more than likely distance herself substantially from him. 星名君、ちょいちょい。 Togakushi-senpai motions me over. I follow her to a corner of the room where she starts whispering to me. 周りから見て久島先生とカイドウ君の関係ってどう？ Pretty good. She's his homeroom teacher and she seems to like him a decent bit. でもそれはあくまで学生と担任という関係なんだよね。 Right. 久島先生がカイドウ君を男として意識してるようなことは？ I suddenly shake my head. It's not like I acutely watch their every interaction, but I can at least say I've never sensed anything special from her towards him. Hisashima-sensei is pretty casual with her students, but she tries to keep that within certain boundaries. それじゃあ告白しても無理っぽい？ At this moment, probably. Actually, scratch that. Yes, it's a bad idea. Even supposing Hisashima-sensei was that desperate for a man, I can't see her crossing the line with a student. そっか、なるほど。ありがとう。現状を確認すると、基本的には良好な関係だけど、それ以上の深いお付き合いはないということだね。そうですね。じゃあ先生のプライベートに関することは？趣味とか好きなタイプとか。いえ、そういうことも全然。じゃあこういうのはどうだろう。私たちオカケンで久島先生に関する情報を集める。好みの男性とかそういうのね。でもそこから先には関与せず、カイドウ君が一人で決断するっていうのはどう？それだけでもだいぶ違いますよ。ということでどうかな、やちさん。わかりました。それぐらいなら力になれますね。カイドウ君がそれで構わないなら。よろしくお願いします。 And that is how we wound up helping Kaidou in his romantic affairs. But we were in for a much harder battle than we expected. So, how are we gonna figure out the stuff about her? カイドウ先輩の気持ちを気づかれないようにしないといけませんからね。Have we even decided what information we want in the first place? 例えば、されてみたい告白とかは？あ、いいですね、それ。とっても有益な情報だと思います。Okay. On the subject, how would you two answer that question? 自分ですか？そうですね。一緒に帰ってる時とか、二人きりでいい雰囲気の時に自然な流れで言ってもらうシチュエーションが結構きますね。イケメンボイスで耳元にささやかれるとさらにグッときます。 Do you play otome games?
で知ってるんですか？もしかして人のカバン漁りましたか？ Why would you bring them to school? Do I look like some heinous criminal to you? Anyone could tell from what you just said. Like, manly, sexy voices is like a dead giveaway. 私はやっぱりロマンチックなのがいいかな。運命を感じちゃうような甘い言葉を二人っきりで言ってもらうのが。で、こういう理想を言うのってかなり恥ずかしいね。なんか顔が赤くなっちゃう。Cuteness can really be soothing. 変かな。やっぱり私の理想って変かな。そんなことないよ。とっても素敵な理想だと思う。ありがとうございます。先輩はどうなんですか？私はそうだね。あんまり考えたことがないけど、ちょっと S めの上から目線とかいいかもね。思わずって答えさせられちゃうようなのが。戸隠先輩はそういうタイプなんですね。でも確かに上からっていうのもいいですよね。So, how would you like to be confessed to Ayachi-san? 私ですか？私は告白の方法よりもずっと一緒にお互いが好きであり続けるのが一番だと思ってます。気持ちを確認し合った後もすごく重要なことだね。さすがネネ先輩、とっても素敵な答えです。What was that? I could have sworn I feel a stench of pain just now. It wasn't very pronounced, but I could still feel it. Was there something behind that answer she gave? にしても見事にバラバラですね。久島先生はどんなタイプだろう。Well, anyways, let's go and check where she is right now. 結構忙しそうですね。まあ先生の仕事は授業をするだけじゃないもんね。Okay, so we've confirmed her location, but yeah. We can't exactly just walk up to her and ask. 直接好きなタイプを聞くのはダメですかね。急にそんな質問をしたら意味深すぎて先生も怪しく思っちゃうよ。やっぱりそうですか。本命の質問だけでなく無関係なダミーの質問も織り交ぜれば怪しさも薄くなりませんか？それだけじゃちょっと弱い気もするから、他の先生方にも聞いちゃう？アンケートということで。 It's a decent idea, but what would we tell them we are doing the survey for? 新聞部のアンケートで性別年齢問わず幅広い意見を集めてるっていうのはどうだろう。それなら怪しまれませんね。でも勝手に新聞部の名前を出して後で問題になりませんか？そこは元学生会長である私の交渉でちょいのちょい。 I don't think using your authority to threaten people is good. 少子、そんな汚い手法を用いるまでもないよ。新聞部はいつもネタに困ってるからね。意見をまとめて、例えばモテる秘訣、異性の本当の気持ちとかタイトルつけちゃえば載ってくれると思うんだよね。 Oh, this is starting to look like it might actually work. でしょ？それでは新聞部との交渉は戸隠先輩にお任せしてもよろしいですか？ガッテン、今からちょっと行ってくるよ。いいじゃないですか。いけますよ、その記事。じゃあそういうことでよろしくね。はい、ネタの提供ありがとうございます。
というわけで交渉成立。2つ返事で OK してくれたよ。V。 Oh! We give a round of applause praising Togakushi Senpai's achievement. ありがとうございます、戸隠先輩。なんのこれぐらい軽いものだよ。あ、それでこれがアンケート用紙ね。Question 1. Do you want to get married someday? Question 2. What do you look for in a romantic partner? Question 3. What do you value in a relationship? And so on and so on. There are just over 10 questions on it. And all of them are related to love and romance. Handing these out to all the teachers surely won't rouse any suspicions. ああ、そうそう。一つ条件があって、みんなもアンケートを書いてね。私たちもですか？学生側の意見もいくつか集めたいんだって。だから私たちだけじゃなく他にも集めるらしいよ。わかりました。そういうことでしたら。なんか恥ずかしいですね、このアンケートに答えるの。でも無記名だから個人が特定されることはないよ。あ、でも久島先生の分もわからなくなっちゃいません？There are a few different things we can do about that. We could make a fold before giving it to her, put it on top when we collect the questionnaires, or put a tiny mark on the back. The mark seems like the easiest option to me. Something tiny wouldn't stand out. じゃあ早速行こっか。何？アンケート？ Yeah, it's for the school paper next month. それをなんで君が持ってくるの？ The newspaper club came and asked us to help them come up with article ideas. それでアンケートに答えるだけでいいの？ Right, it's all anonymous too, so please answer honestly. 教師って君らが思うよりも忙しいんだからね。Oh, come on, pretty please, there aren't many questions. 仕方ない。で、いつまでに書けばいいわけ？ By tomorrow if possible. それはまた急な。You don't need to think hard about it, just answer with what comes to mind. We are after your intuitive answers anyways. わかったよ。Thank you so much. I can't sense any signs of suspicion from her. Now we just have to wait till tomorrow. サノバウィッチ。